Himlai suka ma himlai suka pura. Mairung ek bosta. Hello, bayapsong, norok jotono lamsogo ani taisa kwtal vlog o. Norok bahai tongbai, kha khayo kaham no tongna hinwi, gam kaham no hinkhai chwng tini hinkhai maira nanai o maira o chini kheto o hinkhai ang khe nai tongo ta twi rok khano kam khainai rok no hinkhai kamla najak hinkhai ani bwsani bagwi ang khe raimaya ang bo rama hinkhai raima hwnwi rana rwngo ang bo. Hwnkhe norokno joto share khainai tini, tini ni vlog hwnkhe mai ramani, mai narwkmani joto phunuknai norokno nai tongdi, norok choya karwi video no tei tho start khaigana nai tongdi. Watwi phaiwi mati saka. Watwi phaiwi ses. Watwi. Ses watwi. Kubumang mai bo. Degra bai kha, oro ni khe watwi siwi ma tisaka noksoro. Hinkhe tabuk oro ni bo rabai kha, tabuk oi dui toma, hinkhe oro ramani kaisa, oro rabai kha, hinkhe paisinai. Char jon ramani masa hinkhe, ingko no thango tamo khe bo son rana bagwi thang, khana bagwi ta son. Hinkhe obo hinkhe buini chini ya, hinkhe chwng khe chini hinkhe oro rabai kha, chini kwbang ya, kisa se mai. Iko ani bwsa bini bagwi no ang ma raya. Bo soitani wngo. Tei oro narwknai chwng. Nokhlao tisanai mai, tisa kha khe. Mai ranai rok rest khainani mai chanani thangkha. Hinkhe ang bo tabuk khe mui songwi tongo mai chana bagwi diphorni. Hinkhe tamo khainai nwng khai wai chanani? Oh, nwng khai wai khaina. Ei to mai rabai kha, ordek rabai kha, ordek rabai kha. Hinkhe nai tongwi norok chwng tini tam tam khainai mai rawi. Phunugwi tongnai. Tongkhe ang mui songwi tongo tai ko ani bwsani favorite dal, koiphol, yang khe berma yogo, mosdeng khaina bagwi. Osungno diboni mui. Teisa phailaikha, phaiwi tabuk khe mai mutha khawi ko. Mutha khawi nogo, oro nokhlao tisanai. Oro tisa waisa no narwknai. Bo tai masa phaiya ko. Mai raka gana tabuk. Poja khalai tongo iko. Ranai rok rai tongo, khanai rok khai tongo, rakanai rok rakai tongo. Mai rakai tongmani se yang thumani bwsa kha hwnkhe rakana liya. O kam khainai rok rakalai tongo iko. Iko. Oro chwng khoroknwi rakalaimani aswk bangkha naidi. Hwnkhe rakatwi rakatwi o bwsa kha hwnkhe ma rakaliya tabuk khe bo rakai tongo. Taisa nogo dao. Narwkliya phung tini aboni bagwi. Tani. Oh. Kholop bai kha. Tisa bai kha uruk odek, ero odek. Watwi phaina kirioi. Iko naidi nokha somsukjak pura, somsukjak. Ang khe kisa raka kha, joto raka bai liya sal thwiliya hinwi ingkorok. Tuku gana tabuk khai. Bo su ondokar wngkha naidi, time se wngya kho sal thanani, 5:30 se ko aswk bai se. O, watwi andar khe phaina naikha, nokha somsuko, chini mai. Horo khe watwi phaina naima bagwi mai narwk manliya, hinkhe tabuk phung ai tabuk mai twi chaui mai narwkna bagwi wngkulaikha, start khailaikha. Hinkhe mwnaino masa ni hin naharkha, help khaidi hinwi kisa rang rok rwi rwano hinwi saui ta. Hinkhe o dino to joto rang ni se kam hinkhe ba joto rang bai mamang. O machine bo rang bai, joto mai khaina bo rang bai, chana bo rang bai, rang sara tai kunu wngliya tabuk ni dino. Hinkhe mai wngkulai tongo tabuk eko. Ani bwsai khe mai poja boksai rwi tongo, mai mutha hinkhe ang khe o yaphango bukubu rok phalo hinkhe eko tabuk khe kisa rest khaijak. O tamjani khaio kaka, wngko machine tamjani wngjagwi hinkhe obono hinkhe nai tongdi norok. Mai narwk baina naikha eko ang khe bukubu tisaui rohorkha bono, bukubu tisaui obo mane o bukubu bai kaham daljak ta hinkhe obo tai waisa wngkha hinkhe kaham mano hinkhe aboni bagwi ahai khe khlaina o nong ayang bo da ahai khe khlaina comment khe sadi. Ang chini ayang khe ahai khe khlaina o ta hinkhe last o khe chekap rwui wngkha paio ta narwgwi hinkhe hai kheno chubalaio chwng tinjon hinkhe help khailai kini khe wngkulai khlailai tong ta hinkhe kok khlai baikha tabuk khe machine bondo khaikha, machine bondo khai tabuk hinkhe chwng wngkha mai. Ani bwsai khe mai phwranwi mai wngkoi turukha hinkhe chwng khe soronarthi rok bai tabuk thanglai tongo, soronarthi wngnai rokno. Soronarthi wngnai rokno wngkha Chinese masa Korea, South Dokhin Korea ni bwrwi phaiwi chubana phainai bo mairung rok wngkha rok rwna phungkhe kwbangma dol khe chwng thanglai tong tei eko lama hakchal para gana o hin tongmalai para gana hin phaimani chwng to kunu oro wngkuya bwle chwng khe soronarthi ya bwla oboni bagwi ang khe haino o Korean bwrwi no naina hinwi phaimani ta bong loge o obo se tamo wngkha obo se wngkha kwrwi tamo wngkha mo o. O nok gana o ya pura hakchalma himlai ma thanglaikha naigadi dol bangmani naigadi chwng aswk khe borok bangkha chakma mama chakma chakma para phaising ma phai. Thanglai tongo ekdom lama hakchal saisi maya chwng lama hakchalo sok painai hinwi oboni bagwi pura ma himlai chuka ma himlai chuka pura. Eko ani bwsa khe himna soya, lama kaham kaham se himna soya. Hwnkhe tabuk thangwi phunuknai norokno. Oma thanglai tongkha nai joto soronarthi dol. Yang khe mai lol long phasi do obo. Eko soronarthi jwngma. Bini loge ma phaio. Yang khe chakma para phaising sok paikha ta chwng. Agi rok le sitra. Agi lai chwng ijang twi lama se kwrwi. O jang harung kor kor. Hare pekro koklo khle. Lokhi puja khe berele baji phati ani yago. Pura yago hot jatoi choi matono. Ijang khe baji baji sokap le Lokhi puja ni dino. Changma ba berele mani. Basi yago no baji phati thangka. Kas pen pura yok sokap dia. Kuai bolong nai de bai bai tormani. Eko Korean bwrwini gari phaikha, garini ongkhorlainai borok tabuk yang tai kaisa gari uko bisingni nokhorlaikha eko borokno no naina phaio borok chubanai ta chini parani borok soronarthi wngnai rokno jotono chubanai ta borok rang mairung maikha joto rwnai eko banthi bo phaio banthi no tongkhana o bwrwi je o Chinese bwrwi. Pogwi ang khe do bo bai selfie kisa nana hinma se naimanliya lachiwi. Hwnkhe borok kwbangma bwla hinkhe nakhadi norokno ang selfie nawi gana o photo bui phunuk manliya. Tamo hwnkhe onek bir naigidi borok jebono siniya jaga rogo ang to borokni bwskango waisa phano borok bo video rok ani video rok nukya na hinkhe borokni bwskango video rok khaijakya bwla. Hwnkhe tini se first time nukjago hwnkhe borok bai hwnkhe lachiwi ang video rok khlai maya. Norok le omo hai rok da wng buini bwskango hwnkhe lachiwi video rok khai maya da wng comment o sala kisa. Ang khe pura lachijagwi se video khai maya. Hwnkhe line bachalaikha eko line bachalaiwi tabuk wngkha. mairung bakna naio. Nai tongdi norok. Token rok rwo. O didi, Jibon Kalbari para school ko, school. I para hinsin ba. Mairung ek bosta, hingke mui kuthum rok rogo. Manwi phaikha borok khe sadi ba? Manwi phaikha borok, manwi se telang thangkha. Manwi telang thangkha, ei ko bosta. Ai thang ura se tong, kokoi ura se tong. Ai ura se tong. Bongni basa swijak nai. Line, line. Oi. Bong basa swijak. Bong basa swijak. Bong bai swijak. Oh, saimya. Maya sing. Chalo. Oh, hati kapur kaya yang. Tha se teng tha. Chalo, paikala bole. Sing dukan logo logo thanya. Boja paikala, chwng kalai thani dukan no. Iro kalai thani tama. Nana bagai nai. Borok bini bagwi bini mwkhang kisa se nuksi ui ko ukulogo borok bo ukulogo naigadi joto mairung rok baknani besto hinkhe mairung rok lana besto hinkhe chwng to maya, chwng maya phano haino thangmani ta gana o hinwi thangmani se busuk hakchalo ma thangkha naidi hinkhe tabuk khe nalai bai khai ko. Borok o nanani bagwi mankha ta borokni nok kwrwi kinaro bwla aboni bagwi. Manbaikha. Biscuit, thok, srap, saban, swtwi, mosor, joto rw. Oko mairung khai 50 kg. Duita nogo, ekta nogo 25 kg wngkha na. Joto manbaikha. Eko gari rok naidi. Thalaina naikha dui. Aro hinkhe ta saban phile biscuit ek packet phile thok 1 litre. Thalaikha, rwna bole. Toktwi rok katon kaisa rwna nangmani. Som packet sa. Thanglaikha. Oka khai, obo khai ingo Korean ingo khai so. Oka bodyguard khna.